Okunyaga omu bibiina by'abeeteeraine ni gumwe aha mizi ereetsireho okuzingamu omu ntunguuka omu byanga kandi abakugu omu by'okubiika hamwe n'okweguza nibagira ngu eki kyaba kitarwanisiibwe, amaani agu gavumenti eriyo neetamu nigaza kufa busha. Pressure groups zitandika kwimaginga ahabw'okuba hati ekintu kikozire ki? Kiizire kyabonera. Haza obwire obwingi kihendera nikigira ebizibu. Mbwenu naabeshengyereza, baasebo na baanyabo, ekintu kyanyu mwakyombekyeire kyahikire aha, mutaba niimwe mwakyesiisira. Timukwemererera muntu, tiby'okwesimba, tiby'omu kihome. Nooba oyemerereire ki? Esente ezi yaatwara nizo okuba oyemerereire. Oreke kwemerera ngu nyemerereire Jomo, reero okamureeta. Aha kipapura nibagamba esente, ku aribura esente okore ki? Tibakugira ngu omureete. Aba n'entumwa. Nimubiika sente zaanyu baziguza abandi baaba bataine amateeka aga. Waahurira ngu sente zaawe zikagwa nyakayojo, aba noobeihamu amaisho. Omu rukiiko rw'okuhendera omwaka ninga shi Annual General Meeting eya Nyakayojo People's Sacco ey'omurundi ogw'abirineshatu, abantu baashabwa kweguza ezi barikubaasa kushashura kurungi. Ku oraabe oine policy erikugayidinga ngu nooha ashemereire kuba aha board, a board policy, aba bashemereire kugimanya batateerwa entsibo. Ebitongore nibyegyesa abako, waaba ori omukozi nooba oine amateeka agarikutegyeka maingi. Kwonka okwenda ngu otagwa omu nshobe, ebitongore nibiba biine okwongyera nibigakushomesa. Na paramenti nikwo okwo. So sente ezikuruga aheeru tutakazireeba nk'ekibi, tuzireebe aha kintu ekikutunguura saako yaitu twaba tubaasize kuzikwata gye tukaziheereza na ba members baitu. Omuny'eishengyerokazi w'orurembo rwa Mbarara Twasa Rita Bwahika owaaba ari omugyenyi mukuru omu rukiiko oru, yaahiga abanyambarara okuta amaani omu bigombe byabo kibahwere okukuza orurembo rwa Mbarara okuza aha mutindo. Turimu niturwana aha ntunguuka y'abantu baaki? Ba buriijo. Ebi ti bya Stanbic erimu negaruka South Africa, ti bya Equity Bank erimu negaruka Kenya, ebi n'ebyaki? Kandi egyo sacco teri hare. N'okugira ngu tubaasise Nyakaizo ebaasise kweyongyera ekaruga aha branch emwe ei turikweta Nyakaizo ninga shi main branch yaaza aha branches mukaaga. Waakureeba tubaasire kutambura twaruga omuri Mbarara ahu tubaire twine Kicwamba, twine Omuruti, twine na aha main aha. Omu rukiiko oru hoona haabamu n'okuronda abeebembezi abasya, okusiima baamemba abakozire kurungi hamwe n'abakozi abarikukora n'amaani. Ba eki kora nomanya ngu noyebembera society oreebe ekyaba aha ogyende obabe okore ki okitereeze. Abantu b'okunyaga tubaire tubaine baingi kwonka ebiro ebi tutandikire kuguma nitubeeta tugamba nabo tubongyerayo obwire. Kwonka buriya tubaire nitubeeta banga tukibatwara omu kooti, kooti zibiiba. Mpwereirwemu ebintu bingi munonga. Eky'okubanza okutuheereza looni kandi eri aha subsidized interest ey'okureeba ngu neetuhika. Obwa hati Nyakaijo People's Sacco yaatsya obugaiga burikuhingura biiriyoni ikumi, amataagi garikuhika mukaaga, omu kyanga eki ekya Ankole kandi ekozire kihango omu kutunguura amaka ga baamemba baayo hamwe n'entunguuka omu kyanga eki. Ahabwa TV West, ndi Ella Akiza.